Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Tangkhul MLAs kathumli felicitate sāmihaira. Kamjong eina Ukhrul Sorkar Worshim angarep mamathāla leidalei. Ukhrul District wui khare snooker ngahān mapung phālāk eina zatdalei. Leikhayang ngathor, nathumna arui The Tangkhul Express wui pao yangda khaleina. Ajawui pao Ringphawon Zimik ina pāmidalei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Tangkhul MLAs bingli aya Tangkhul Frontal Organization bingna Ukhrul Headquarter li felicitate sāmihaira. Ranye chili Phungyar MLA Leishiyo Keishingna matuida kahāng, ithumwuili khavāt machutkhuida kannāya kachi leingasaksa chithāda khavāt khalei tharan sorkarli pokapaina da hānga. MLAs eina CSOs bing katom ngarokda ot mangā sāvāsa, katam kashina khamataiya sāda generation gap leida khalei hi semkaluishitsa. Kala mi avavawui vang maningla saikorawui vang phāki kachi chiwui vang eina naodawui vangla machutlaga khokha sāda leikhayā khuikharā hili katomsa da MLA Leishiyona hānga. MLA bing mangli machihānla yaruinala yaruiwui ot ngarut singkasa, census kachichā ramli sangmilu, ngalei ayan mathāmeida semsa. Kala zatnāda khalei ayanbingli aruihon okathuina zatkhanā chili ngasunpaimei khavai semsa kachi hi Leishiyo Keishingna hānga. Ukhrul MLA Ramnganing Muivahna khamatuili kahāng, Naga political justice ithumwui legitimate rights exercise masāla leida khalei hi ngararkhuilāksa. Yarui rinli shanao sanna lansinli khalatta khangarin hi shanao mayarnao ngaraichāda apong khami kala katam kashili khamathā hi makhuikala ithumwui ngaleili reikasang hakkasang mapeirarmara kachi hi hānga. Chithāda sāda women empowerment li kakatom kala political rights ngararmamanda infrastructure la mathākhamei khuirā khavai ngararsa kachi hi Ram Muivahna hānga. Matailāk eina ithumwui ngalei hiva lui khavā miyur sāhaoda, lui khavā paimei kommei khavai infrastructure la khuirā khavai sāsa kachi hānga. Chingai MLA Khashim Vashumna khamatuili kahāng, khangazan khavāt khalei tharan direct or indirectly hāngmilu, hi phāmeira, chāmeira kachila hāngmilu. Kala social media wui platform hi mashichin yon haiasa kachi Vashumna hānga. Ithum Tangkhul ram semkakāli MLA bing mangna semkāki kachi maningmana kha ithum avavawui ot ngarut leisera, malung khanim eina ot mangā khuisa chiya. Rai sāki kachi sāhaira, thisangki kachi thisanghaira, chotki kachila chothaira, ara solution kachili leili khala kachi phākhuida semkaluishitsa da MLA Khashimna hānga. Felicitation ranye chili yarui saikorana Tangkhul wungram semkaluishitsa kachi tuingashit khuingaroka. Ukhrul eina Kamjong District wui sorkar worshimbingli chishutme khavātna katam kashi mapung maphārathura. Imphal Free Press na maram hiwui vang khangathing tharan, district khani hiwui sorkar worshimbingli katamnao eina chishutme mashin machālākla khalei theikhuihaira. Ukhrul Assembly Constituency li kazang Veikhang Junior High School li chishutme mang khavāt maningla shimla mathāda maleimana chiya. Achakum Higher Secondary kākahaiya Kamjong High School li katamnao 33 mang leidalei. Arts stream li 29, Science stream li mati tamda khaleina. Kha worshim chili chishutme post sanction sākahai maleimana. Worshim chili principal mang leidalei. Chila Ukhrul Higher Secondary School wui eina khuikasangna chiya. Kuihang High School lila chishutme graduate akha, matriculate akha, kala headmaster in charge chimang leidalei. Lākhavak Kangpat High School lila chishutme kathum mang leidalei chiya. Khangkhui Khunou Primary School eina Khangkhui Khullen Primary School li chishutme phangā rip leidalei. Choithar Government High School chishutme kathum mang leiya da pao china hānga. Dora Government School liva chishutme kateila maleiluila headmaster mangna yangsangdalei chiya. Sirarakhong High School liva headmaster in charge akha, chishutme akha lei. Lungsham Primary School li headmaster eina chishutme kathum leidalei chiya. Ringlui eina Timem Government High School lila chishutme phangā mang leidalei da pao china hānga. Ukhrul District wui snooker tournament khare ngahān aya haophokda mapung phālāk eina zatdalei. Saint Footcourt Villain Ukhrulli rungmida khalei Open Pool kala Snooker Tournament chili khangareonao mi 24na sharuk khuiya. Aya Pool double ngareoda semi final li 1S team wui Arun Das eina Adiboi Rulengna Phungcham Raikhan eina Thothaimili khayui samphang haira. Kala Shamchui A Samshok eina Sword Shangnaisui kala Pam team wui Ngakuipam Raihing eina Ungthing ngareo haira. Akhama Pool final hi Arun Das eina Adiboi Rulengna Shamchui A Samshok eina Sword Shangnaisuili ngahānra. Tournament chili Hakleng Chamroina host sāmida lumlaolāk eina zatdalei. Team Collective Events eina Sam Group na makhokmida khalei ngahān chi businessman Rohan Khuiraijam, KH Lening, BJP ST Morcha wui ex National Executive Ngakuimicha Asai kala Rungshing Asai athumna kakatom chitheida vāzanga. Ukhrul District li kharei sāda rungmida khalei Open Pool Snooker Tournament makhok khami chi Tangkhulnao entrepreneurs kala business enterprise tarākha ngachonmidalei. Ngahān chiwui vang partners sākhami Ngashan Inn, Tandet Art Village, The Tangkhul Express, Preland Rubber Stamp Works, Shims Cafe, Kumra Printers, Tinphei Studio hibing hina partner sādalei. Tournament chili kakatom sāda The Banana, UFC, Buddies Cafe, Sora Bridal, Ice Creamery, Unisex Salon Ukhrul, Undercroft Cafe, Downtown Cafe, Tribal Go, Gracious, Career Pathfinder, Yolo Hotel kala Just June hibing hina co-sponsor sāmidalei. Tournament chi akhama kupsangkida leiya, Pool Snooker ngahān chi yangkhavai khalem eina yaruili shomidalei. Rākhara tarik 30 thang sākida khalei JNV selection test wui admit card Ukhrul ZEO office eina JNV Ramvur office wui eina mishokdalei. Admit card chi office hour li mishokdalei. JNV selection test sākida khalei katamnaobing kala ava avābingli kachithei sāli kaja admit card chili aruirui tamda khalei worshimwui counter sign zangphalungra. Kala counter sign sākahai admit card chi exam thang invigilator li misangki kachina da JNV Ramvur wui principal na paomiya. State li nisha ari arai shikachin hi khamkhui khavai sorkarna police department eina public prosecutors li katom kapai eina tangda katom mira da Manipur Chief Minister N Biren Singh na hānga. Chief Minister na maram chi public prosecutors kala police officers bingwui seminar cum interactive workshop akhali kahāngna. Nisha ari arai kakham ot kasāli political intervention mamayālākmara da Chief Minister na hānga. Political li pāng tharā kasang leiakha chikathā chili Chief Minister mashāna sāra da hānga. MSPCL case maramli Lokayukta na recommend kasāli corporation chiwui Managing Director N Sarath wui aming chakshi khavai kasā phendalei. High Court li petition thākasangla shoi kapikda namkasang leiya chidalei. 2020 kum Thiyam Niroj kaho akhana Manipur Lokayukta li MSPCL ot kasānao 12wui tungli complaint thākasangna. 2018 kum Thiyam Niroj na RTI thākasang maramla complaint chili machānsanga. Kha ara hāngda khaleiva complaint thākasang Thiyam Niroj wuina Manipur Lokayukta li complaint thākasangwui shoi eina RTI application li kasang shoi mangaraimana chidalei. Rida MSPCL wui file complaint chili kasang mobile number yangakha chila Thiyam wui aming maningla Manihar Sarangthem da Truecaller li ungtāya chiya. Complaint chiwui shoi chi chithāda ningkhamong leihaoda MSPCL staff bingna complaint thāsanghaira. Shoi shichin phapha kachiwui vang action khuimilu da MSPCL na podalei. Kha maram chi karotli zatvā khavai material facts chungmei darkar sāra chiya. Aya World Malaria Day mayonhaira. Malaria khangasungli private sector bingnala sharuk khuiphalungra da Union Health Minister na hānga. Private practitioners bingwui malaria case management, reporting kala chiwui ot kasā chi national program li ringda sākha phāra da Union Health Minister Mansukh Mandaviya na hānga. Healthcare delivery system mathāmei khavai sector ngateiteidawui alungli coordination kala ot sākhangarum leiphalungra da Minister china hānga. 2030 kumli malaria shimit haisā khavai, ringda khalei ungshung khavai saikorana khokkha sāda hotnāphalungra kaji hi Dr. Mandaviya na hānga. Latluishitda ajawui khamataiya paobing. Tangkhul MLAs kathumli felicitate sāmihaira. Kamjong eina Ukhrul sorkar worshim angarek mamathāla leidalei. Ukhrul District wui kharei snooker ngahān mapung phālāk eina zatdalei. Ajawui pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.